Inuushow. Inuushow aallartippoq, uanga Maalimik ateqarpunga. Uanga Pipalummik ateqarpunga. Ja, ullumikkut Inuushowimi assigiinngitsunik sammisaqalaarumaarpugut. Qulutaq pulaartoraarput taavalu assigiinngitsunik marlunnik isiginnaagaqalaarumaarpugut, qiiaamisaarnalaartumik taavalu quiassuaatiginninnartumik, qanormaa quiassuaatiginninnermut tunngasut. Aamma takulaarumaarpagut. Qulutaq tamassa. Qujanaq. Qanoq imminut ilisaritissinnaavit? Ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassagaluarpit? Aallartissutiginnaavara Qulutaq Rosing Klemannimik ateqarpunga. 27 ukioqarpunga. Nuummi inunngorlunga peroriartorpunga. Taava ulluinnarni soqutigisaraakka nipilersorneq. Tassani iluani guitariineruvoq. Kisianni aamma allat trommi, bassi, allallu soqutigisaraakka. Aamma nipilersorneq iluani DJ ullumikkut aallunnerulernikuuara. Tassani sunngiffinni aalluteriarnikuullugu, massakkut appisimaartalernikuuvunga inniminniisartut. Ja. Massakkut atuarpunga, ilinniarlunga aallarteqqammerpunga. Ilisimatusarfimmi. Erhvervsøkonomi. Ja, nuanneqaaq, pissanganaqaaq. Tassa DJ-uvutit. Assigiinngitsorpassuarni tassa nipilersortarputit. Sumi ikajunnerusarpit? Massakkut inniminniisuut, innimiinniinnerpaat tassa imerniartarfinni. Soorlu massakkut Aurum tassaniinneruvunga. Siornatigut Manhattaneqarallarmat, Red Dragon. Taakkuunerusarput. Taava ilaatigeriarluta inniminniisoqartarpoq. Soorlu nalliuttut. Katittut. Ja, katittuniippunga qanittumi, nuanneqaaq. Nuann', alutornaq. Ja. Qangaana DJ-nngorluqavit, DJ-usaleravit? Sisimiuni atuarallarama. HTX-eqarallarmat. HTX-erlunga kammanga DJ-usarami, Starlightimi. Taanna nasartaalerami Kurt Olsen. Taava. Nå. Imaattoq. Aperigama: Ai, uanga festerniartunga nasartaaleruma. Illit DJ-erusuppit? Taava, aa, misilissinnaavara. Misilittagaqanngilanga. Taamatut kisimi bærbare-qarluni allanik atortorissaaruteqarnani. Taava tassa taamani aallartippunga ukiut qulit matuma siorna cirka. Kakka. Ja. Ja. Taavalu taanna Asum North. Qanoruna taanna pilersissimagissi? Ja, taanna Asum North aasaq manna pilersaarutaanngikkaluartoq ullut marluk sioqqullugu imaaleriasaratta kammagilluta. Qaa sommerparty aasakkut festerneq pilerseqitigu. Taqa. Taakku uagut, Angaju, Lennart Sandgreen, Arniorut, Mogensen, Malik Pars, taakkuunerulluta, soorunami ikiortigut amerlapput. Kisianni tassa taakkuulluta siulliulluta. Taamaalioqisa. Taava tassanngaanniit ikiuerusuttut aperillattaavoq. Inerisarujoorlugu. Ja. Taava soorunami siullermik akuersissumik piumariarluta. Kimmi? Politeeqarfiliarpunga aperiartorlunga. Kortimik tikkuaqqeqqinnaarlugu. Uaniissinnaavugut. Akuersipput. Aamma qatserisartunik sianerpugut. Akuerseriarmata ingerlaannaq aallartisapallappugut, qisuit ikumaartitsinissatsinnut atortorissaarutikka soorlu højttalerit tamakkorpassuillu. Suminiaqqat aaqqissugassat. Taamaalilluta pilersitsivugut taamatut aaqqissuussinermut. Aa, tassa qatserisartut taavalu politiit attavigisimavarsi arlaannik ajortoqassagaluarpat sillimateqquniarlugit. Ja, tassa aamma unnuk ingerlanerani nammineq sianillattaarpunga politeeqarfimmut soorlu oqallattaallunga ajunngilagut, suli ingerlaarpugut. Soorlu aamma imatut suna tamaani nassuiaqqinnaarlugu. Tukaruleruleruloorpoq kisianni aaqqissussaqaarpoq. Taava suna tamaat paaseriarunik aamma taakku toqqissisimaneruniassapput. Taava corona inatsisaanut aamma atuuppa imaluunniit qanoq? Ja. Silami 250 katerisimaaqqusapput. Taava tassa soorlu taanna malinniarsaraarput. Imatut kisitsinngilagut kisianni imatut siakarlugu imaattoq. Malinnaavigerujoorpagut. Qassiuisi taava? Kisissinnaanngilagut. Imatut alakkaallutillu uteqattaarami ilaa alutorsartut inuit. Ilaasupajuuvunga. Ja. Ja. Qaamavara. Ja, tassa. Aamma qaqqamiikkamik, taava siammasissuarluni ikumaartitsillutik, kusanartorujussuulluni. Taava ataani, qanormaanna taanna ateqarpa, parnaarussivissuaq nutaaq, tungaanukaraanni, aqquserneq sinaani biilerpassuit uninngapput, ilaannikkut politiit alakkaasarlutik. Ja. Nuannertorujussuuvoq. Kontrollerilaartarlutik, patruljerilaartarlutik, ajunnginneq. Taavalu anartarfiliorsimallusi. Tassami asseq, Nå. asseqqasoq. Imaallunga aajuna quisarfik. Piareersangaatsiarnikuuvugut. Qassit tungaanut ingerlavisi? Uanga qaatippunga, torersaallunga. Kisianni ullaassap tungaanut ingerlaarput taanna aaqqissuussineq. Imatut killiliinnginnatta. Aamma nalunaarutigereernikuuarput. Imatut nalunaarutalerpallaarnagu nuannisarujussuuvoq tappikani. Taava uanga kisianni qaatippunga torersaaserujoorlunga inukisima. Taava aaqqissuusseqatiga ulloqeqqani aggerpoq. Taava ikiorujooqqippaa. Kakkaak, illit immaqa taava akisussaaffik annertooq paarerujussuarsimavat, ja, unnuk taanna allaaqaatillutit. Ja, tassa pikkunaqaaq kisianni. Ja. Nuannequtaa imminut akilerpoq. Eqqaalaassuaq aamma nammineq piumassutitsinni suliaraarput imatut arlaatigut oorisiutiginngilarput. Ja. Taava ukiut tamaasa taamaasiortalerniarpisi? Tassa taamatut eqqarsartugut soorunami akuerisaasassagutta taanna neriuutigaarput. Taava qanoq nuann'. Aasat tamaasa qallunaatut taassagaanni traditioninngortillugu. Ila. Tassa piumassuseq. Qanoruna taamatut piumassuseqalersinnaasutit? Qanoq? Ja. Piumassusinittarpunga tassa takugaangakka inuit nuannisartut. Tassa taanna pingaartinnerpaasarpara. Aamma nuannarigakku suliaq. Imaattoq. Aaqqissuussinerup suliai assut nuannarisorujussuugakkit. Kisianni tassa piumassuseqarfiginerpaasartagara tassa takullugu inernera, inuit nuannisarnera. Erniinnaq suli uterfigilaassavarput siullermilli quiassuaatiginninnermik takusassiarput takulaariartigu. Aaqqissinnaavigit? Sumut? Sisinaavik. Assiliisartuuvunga aamma. Aluu, wow. Isigittorujuugama. Naamik assiliivit? Uatsinniippoq. Assileqqaalaangama? Atuagaq aaqqissulaarpara una. Iulaarami. Illillu. Naa. Uanga ullumi 200 kalorier atornikuuriarama ulloqeqqanni frokostimut. Soorlu takunikuuna una kisianni. Tassa sammissaanga fitnessertarama. Nå, ulloqeqqani. Ullut tamaasa. Spoileriarta? Qaa, mamarisara. Ajornaqaaq trænertorsuukkuuttuinnanngorlugit. Takuammi arnarpoq. Nå, Quluutius, illit DJ-usarnerit ullumi eqqartorparput. Maani Asum North aaqqissuussarsi illit aaqqissuusseqataanikuuvutit assimillu tuninikuugatsigit. Aa. Tigut. Atu takulaariartigu. Takuammi inuit 250 sinnarsimarpasinngilaat. Ja, tassa taanna pingaartittorujussuugatsigu. Aa. Aamma ukiup tulliani ingerlaqqinniassagatta taanna piviusunngorteqqillugu. Immaqami aappaagu coronaregileqassanngilaq atagumi. Neriunniarta. Ila. Taamanikkussamut inuit amerlanerit immaqa peqataasinnaassapput. Kisianni DJ-ugaangavit, kikkut DJ-tut attartorsinnaavaatsit? Piumasut, kikkut tamanut ammavunga. Tassa massakkut aallartisarlualeriarama amerlatsikkaluttuinnarput. Facebookitaarnikuuvunga Instagramilu. Taannalu atsiinnarnikuuara Quluutius Events. Tassa tassuuna inniminneeriaannaapput tamarmik piumasut. Taava Nuummiinnaanngitsoq? Ja, Ilulissani appisimaariallattaarama ukioq kingulleq. Aamma aperitikkaluarpugut Kujataani. Kisianni corona pissutigalugu taanna unikkallarpoq. Aamma Sisimiuni massakkut oqiluussaqallattaarama piumasut. Pissanganaq. Qanoq nuann' immikkut. Ila. Peqalaarluni. Taava suna misiginikuusanni puigunaannersaava DJ-uninni? Immaqa amerlanermik. Immaqa eqqaallattaaginnarukkit. Uanga isumanni pingaaruteqarnerpaaq. Tassa katittunut. Taanna assut tulluusimaarutigeqaara. Ila katittut festernerat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Puigunaannersaalluni, ila. Taava soorunami aperitikkama pissangalaaraluarlugu. Kisianni aamma qujanarmi katittut taakku kammagigakkit. Taava assut tulluusimaaraqaaq taanna. Qanoq nuann'. Taava Asum North, tassa taanna nammineq pilerseriaratsigu. Taanna aamma nuannareqaara. Imatut isigisinnaallugu aamma nammineq pilersitarput. Kaa. Taava taanna assut aamma nuanneqaaq. Taava aallarteqqaarama soorlu Starlight, Manhattan taakku. Iluatsikkaangasa. Aa. Ja. Taakku puigunaannerpaasarput. Suminngaanneersoq taanna oqartariaaseq Asum North? Tassa taanna social mediani, Facebook, Snapchatini, ila atugaaleriasaarami. Soorlu immaqa seqineq tarrikkiartornerani kusanarsuartumik assilillugu. Nå. Taava. Aa. Inuit imaattalerlutik Asum North. Asum North. Taava angaju sianerfigalugu. Arlaatigut atsilaartariaqarparput soorlu torrattumik, aa, taajuminartumik, ullutsinni naleqquttoq. Taava eqqaqqanormaa eqqartoqattaaraluarnerparput. Angaju oqariasaarama, Asum North. Taava ila. Torrallaannaq. Asummi. Inuit tigulluarpat. Ila aamma oqaraluarput, qanga Nuuk noorngorami. Nooq. Noors. Ila piviusumik oqassagaluaraanni oqartussaapput asummi nuus. Soorlu nuussuaq. Ila kisianni soorlu Nuuk slangerlugu. Noorsinnguunnarpasinnikuugami. Aamma 2020-miikkatta suna nalinginnaanerpoq ukioq manna. Skål. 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 Nå, tassa DJ-usarputit. Apeqqutinik allanalaartunik imaattoq saassagutta. Imaluunniit tassunga atatillugu. Kikkut nuannaartoraagit? Tassa. Nipilersortartut nuannaartorinerusarpakka. Soorlu Eric Clapton, Neil Young, klassikerinerusut George Harrison. Ullutsinni naleqqussassagaanni soorlu Post Malone-ikkut aamma nuannarisorujussuuakka. Neil Youngikkut katittunut taava atorpagit? Eqqaamavigit? Naa, katittuni aamma, nå, katittuni aamma guitarerpunga. Erinarsorlunga. Tassani kalaallisoornerusut erinarsorpakka. Taava katittuni imaattoq aallaamanerunaq ilaat appippakka. Kisianni. Nalliuttorsiorpalaarmat. Ja. Guitarit nassarsimassavat? Ila. Nå, kisianni erniinnaq uterfigilaassavatsigut. Ataguli qiiaammisaalaarallarta. Ja. Angerlamut apuuteqqammertoq. Ila. Asukiaq isima. Sussimamassapput. Ila. Uanga sorisassaanga suluunniit. Ja. Aappi. Sisimiissuup muutsilaa. Ii. Qiiammerpisi? Taava nuannarisakka. Ii. Illimmi nuannarivigit qiiammisaalaarnissaq? Kusaartarpit? Naamerluinnaq. Uagunik kisimi. Nå, Qulutaq, apeqqutit aamma allaanerit. Tassa kikkut imaluunniit suut isumassarsiaqarfigisarpigit? Massakkut Instagramiineruvoq. Tassani inspirationissarsioriartarpunga isummarsuk. Nunarsuaq allamin, nunarsuaqatitsinninngaanniit pisut tassa taakkua isumassarsifiginerusarpakka. Suna kaasarfimmioriuaannarpiuk? Mobiilera kukkilaallu. Kukkilaallu. Yes. Taava apperiaannaagaluarput massakkut. Ja. Ala. Ala. Taava? Imaattortilaassagutsigit, enten eller, soorlu toqqaaseqattaarlutit. Aap. Siullermik pizza tuttuluunniit. Tuttu. Ila. Okay, banan iipililuunniit. Banan. Kondi colaluunniit. Cola. So. Aa, colaajuaannarnikuuvoq. Oo. Kisianni massakkut colatussaarpiarnikuuvoq. Ullut tamakkianngilatit. Aa. Aa. Kaffi teeluunniit. Massakkut tee. Tee. Aa. Netflix Viaplayluunniit. Netflix. Sooruna? Netflix pinngormalli peqartuaannarnikuuvunga. Imatut Viaplay pisariaqartippallaarnikuunngilaq. Disney Plusimi? Taanna pilerigaara. Ja, uangattaaq pilerigaara. Tusarsaalernermut aamma. Aamma Simpsoneqarami. Aa, tassa. Taama pisariaqarpoq. Ja. Suna sapiiserfiginikuuiuk qanoruna. Aqajaannguummernaraluartorlu iliuuseqarfigalugu. Imatut iliuusertut, soorlu fysisk. Sapiiserfiginerpaanikuuara Norgemiillunga qaqqani pisuttuarlunga. Prædikestolen. Taama atilik innaq. Qassit tiimit pisuttuariarluni taava innaq 600 meter imaaqqeqqeqqeqqinnaartoq. Taava teqeqquanukariarlugu imatut ingilluni. Niukka imaaqqeqqeqqinnaarami ammut tamaat 600 meter. Niukka imaasiorujorlu. Nå. Aqajunnguummernarulorpoq. Assut anaana takutinnikuugunarpat. Ja, ja. Imaat suligallaratta takanani. Anaanavit takuaa? Ja, anaana, oqarnaveersaarpunga anaanani. Aatsaat Instagramimi ikkukkakka aatsaat takuaa. Ingerlaannaq allaffigivaanga. Naa, uummaarsuaraa angerlarit. Sugavit Norgemi? Feriarlunga. Alakkarusullugu taanna innaq alutornarneq. Ukiakkut alakkarpara. Turisteqarfiusorujussuugami taanna. Ukiakkut turisteqarfiginnginnerani taakkununnga. Kisimillutit immaqa angalavit? Ja. Qanormaajuna katersilluariarlutit angalaqattaartutit? Katersilluarlunga tassa Norgeliarpunga kisima. Taava kisima Norgemeerujooriarlunga taava Danmarkimi. Taava uterpunga nunatsinni. Qanoq nuann. Nuann. Ja. Pikkunaqaaq taamatut misigisassarsiorneq. Ja. Uerinarsitallappoq qaqqanik soqutigisaqarneq. Aamma nunatsinni. Tassa taanna misigigakkuli innarsuaq qaqqanik silaarunnikuuvoq. Aqajannguumminarpoq. Qanoq aamma ila assit taanna torrak takullugu. Iluatseqqinnarakku tassaniillunga kisima pisuttuarujooruttorlunga tappikunga. Inoqarpianngilanga. Taava tappikani fransk naaperiasaarakku. Taava aperigakku assilisinnaaviuk? Taava isumaqarlunga imatut assiliinnaleraangat. Aa, ja, ikunngarit, teqeqqumukarit, ikunngassuunga. Suna tamaat nalunngikkaangat. Naa. Taamaammat assinga torrassuarpoq. Taava nalunnginnamiusuminngaanniit assilissaneraa, taavalu qanoq inisseqqassanersoq. Taamaammat torrallaarujussuarsimavoq assiliineq. Immaqa assiliisartuusimasoq asuki. Immaqa. Naggasiutigalugu inuusuttunut suna apuukkusuppiuk? Misiliiuaannaritsi, nalunaraluarpat, qununaraluarpat, imminut akilissaqqaarpoq. Torrak. Aarit. Qulutaq, qulutius. Qulutius. Qujanarujussuaq maani pulaarsinnaalavit. Uangalu qujanaq.